New Year khatni New Life twmei lam khou aniu meic gaymei pary king chamlou kho. Tukumhna tingkum kathanc khatnina panty thanc swna guang ni cho twmei tei mathiuna nking cham khang nkim bam bam gaymei guay ta thuanc riulou the. Rommei rui reyliangmei swna tingkum kathanc hei 153 BC khou rui January 1 hei New Year tingkum kathanc the twna kau patlou kan the. Kandih kabam kathuic khou khatni Ruangmei guay ni January 1 ti hei tingkum kathanc the twna chak bam the. 2025 hei thu aniu panty khou ariu dat ni tuang hamh the. Tiki 2026 hei Ravguangc rui aniu khang tingkum kathanc tiilou dat the. Jakob 4 tuang 14 khou, What is your life? Nang tuang panty hei tabui cho? Nang panty hei thu muang luna kum tuang de. Nang rui ai rui ningmei suang panty hei dui the. Panty twmei hei neihlamei akhatni ryanramei lungc ariuna bammei ti hei panty twna sapui tuang the. Nzianmei guay, asei aniu khang gaymei cham nai the. Tingkum tat hei, gay hei hei twna samei lu kumcna nang tuang panty khou neihlamei, rigunmei, chuzaenghmei khatni nzianmei rui padikmei panty laa ni bo cho? Asei Ravguangc rui nang ta nzian the. Kaneimei Korinthia 5 tuang 17, mi zaeng rui thow puni Khrista khou bampuimei tei meic kathanc di the, karanv tei ta kan the, kathanc guang dat the. Meic kathanc kiu thow tei cho? Jisu Khrista ta kakaipouc swna laaloupuimei tei the. Jisu Khrista rui Bethlehem khou puaclou the, khatni Calvary ching khou cross khou thaengcluailou the. Kapy khou sauhpy run, kaphay kabangc khou zupi zam, khatni kakuai khou bui zam zay khou tei rui, luangc patmei zay tei rui aniu paap guay swn thalou the. Jisu Khrista khou lwmloupuimei tei meic thanc di the. Lwmlou tho, nang ringc puni the. Meic raanv tei sw dat ri tho. Saram nimei, kaihouc nimei, lungning simei, latsa simei akhatni paap taanv taanc nimei bammei hei meic raanv tuang taanv the. Adam khou rui guangmei, latpiu makmei, tu riu twmei tingthay tei tuzaeng khang rui, puizaeng rui thei the. Jeremia 29 tuang 11, ai rui nang khang swlou nimei raeng, nangniw khang kamut, sw kamut kamaimei hamhna lungc gay chingkhiumei tiguang nimei, nangniw rigun bammei guang nimei tei ai na thay e. Ravguangc rui aniu panty lam thay e. Aniu thu aniu panty lam khou pat nimei tei thay tangc mak ge. Zaeng rui Ravguangc khou aniu panty hei nsinlou di khou, kamei rui aniu ta tii kalailou puni the. Ravguangc rui aniu khang si khang sw ni tuang hamh the. Lungc gay chingkhiumei, neihla zaeng gaymei khatnina nchunzaenghmei tiilou puni the. Ephesi 5 tuang 18, zauh mba riu, mi tei rui nang ta sw kasi puni. Mi phaan tei Bumaengh rui padikna lung o. Asei Ravguangc rui tingkum kathanc tiilou dat the. Nzianmei guay, nang lung kalai tho, nang lung ding tipna ding tho. Ai zauh zang dat lak khe. Zauh rui nang ta, nang kaikhunc ta khatni kandihmei ta sw kasi puni the. Nang now nang na ta nzian e thei, zauh zang dat ri tho. Zauh rui nang kaikhunc ta sw kasi puni the. Germanmei president rui sa e, zauh hei aniu kandih ta zauczihmei e. Zauh rui nang ta sw kasi puni the. Zauh rui nang kaikhunc ta sw kasi puni the. Zauh rui nang tuang nam, town khatni Manipur state ta sw kasi puni the. Zauh rui Nruangmei kandih ta sw kasi puni the. Zauh mbamei twmei hei kalam mpeyna nai the. Nang phone khou mba bam tu cho, twna khou, nganv khou mba bam tu cho, politics khou mba bam tu cho, hei khou tei rui nang lung lai pat tho. Bumaengh rui pading a lung o twna samei e. Bumaengh rui nang khou lungclou pu khou nang hei kalai puni the. Bumaengh Nthanmei rui nang ta chaengzaylou puni the. Jisu khou lwmlou pu khou katuang Bumaengh Nthanmei gulungclou puni the. Mark 1 tuang 15. Kating tang the, kumna Ravguangc guangcdic guang the. Nangniw lunghlaic tho, kumna gaychamv khou lwm tho twna dinc the. Luk 19 tuang 1, Zakaias rui Jisu ta ariuna lunghlaic kan the. Kalaihmei kiu kamei rui laa hianloumei nai e thei, charuk padeih hianna tiilou dat ni the twna salou kan the. Lunghlaicmei kiu thu Jisu Khrista ta laaloumei hei the. Jisu rui sa the, Nang lunghlaic tho, asei hei aniu lunghlaic di kho. Lunghlaicmei thu simei taanv taanc thaengmei ta sapui tuang the. Ravguangc rui nang ta, nang kaikhunc ta nzian the. Asei hei Jisu khou lwm tho. Jisu cross khou theiclou the. Kapy khou sauhpy run, kaphay kabaanc khou zatpy zam, khatnina kaguay khou bui zam khou rui luang patmei kazei tei paan rui aniu ta kuaklou the. Kakhou lwmlou e thei, nang theic sini ringc dat puni the. Nang ningmei taanv taanc dat ri tho. Bumaengh Nthanmei rui zayloumei theilayna lungc tho. Tingkum kathanc patmei kum, aniu lungning ni kathanc khou lungc dat la kho. Tingkum kathanc patmei kum, nang panty ni kathanc khou lungclou nina the. Government service sw bammei guay, kalai tho, corruption sw dat ri tho. Lau taanvmei guay kalai tho, taanv ranv tho. Student guay kalai tho, phone rui panty sw kasi puni the, latrik pa ranv tho. Business guay lunghlaic tho, puat man laa hian dat ri tho. Ravguangc rui nang taanv phi tii puni the. Kolosi 3 tuang 23 khou rui 24. Neihla zaeng gaymei tingkum kathanc tuang suaihiam meic mathiuna khou tiilou pu diu. Amen.